Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Siza nentetha ephuma phaa kugatsheni uSiphelisihle Ndlovu ecacisa ke umfana omdala ngokuthi phaa kwiKaizer Chiefs ke kwicamp yabo bezi players banesivumelwano sabo abasenzileyo, futhi ke bayahlala phantsi baxoxe babonisane ngobunzima ababhekene nabo, futhi ke baqale babe nesibhambathiso esithi lizoba khona utshintsho endleleni, zizoba khona inkqwithelo endleleni. Kodwa into ebalulekileyo yinto yokubana baze bamanyane, babambane ngesandla, bakwazi ke ukuzinqoba ezo nkqwithelo bawudibana nazo endleleni. Uyithethiswa yintoni na le nto uSiphelisihle kaNdlovu xa ebebuzwa umfana omdala ngolo ndaba emveni kokubana ethe ke wafumana inqaku iKaizer Chiefs xa ibebetha phaa iOrbit College? Umfana omdala kuthiwa wabe kufumana inqaku lakhe phaa wakora inqaku lesithathu apha iKaizer Chiefs yabe ke iyaphumelela phaa ngo-3-1. Ecacisa sithi ke uvuya kakhulu ngokubana afumane inqaku lesibini kule sizini elikorwa nguye. Kodwa okubalulekileyo uthi ayomisebenzi yakhe kuphela, njengokubana besetshilo wathi ke banesivumelwano sabo bodwa beziplayers abasenzileyo nesokukhuthazana nesokuxoxa bucala, bajongane nemeko le yabo bajongene nayo zothi ga ngokuthi ke lo okokora kwakhe la goal ayingomandla wakhe kuphela, ngamandla wetimu. Kodwa yena nguSiphelisihle Ndlovu uvuya kakhulu yabule nto yokubana ke ethe wafumana igoal ke yesibini kule season. Enethemba ke lokubana ke nakusasa njengoba iKaizer Chiefs izawudlala phaa neqela leTS Galaxy, enethemba lokubana ke baza kuyibamba ngalaa ndlela ke bebevele beyibambe ngawo phaa kuOrbit College, ngoba uyayicacisa kugatsheni uthi ke umdlalo weKaizer Chiefs ubumhle kakhulu phaa xa bebedlala phaa neOrbit College. Uthi uthandile naye laa ndlela badlale ngayo phaa. Ngake bafana abadala ke naphaa kusasa ningayibamba ngalaa ndlela. Ndinikhumbuze into yokubana ke iKaizer Chiefs iyadlala phaa kusasa, idlala neqela leTS Galaxy, bedlala phaa ngo-3 emalanga. iKaizer Chiefs biyawuphumelela phaa ngomso, izawuphumelela umdlalo wesine ulandelelana xa inophumelela, ngoba phaa ngoku bebetha iqela leOrbit College ngomvulo, ukutsho ke Monday, ibiphumelela umdlalo wesithathu ilandelelana iKaizer Chiefs. Loo nto ke abafana abadala ke ngoku yakubabeka phaa ku-42 points xa bethi bawuphumelela phaa ngomso, into ethetha ukuthi ke nguyakubabeka endaweni ebanzi. Icace into yokubana ke ngoku into yabo ibheka ngaphi, ibe nomkhombandlela. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niyiva njani nale meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.